Senina dingen turang i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, wari enda silakoken me kebaktin nutup tahun. Jadi, wari enda wari si pepudina i bas tahun enda, kekelengen ni Tuhan, sope kita mengketi tahun si mbaru, i bas kebaktin enda, ibabai kita nulih ku wari-wari si enggo lepas. I ja erbage-bage situasi enggo sibentasi, janah tetap kita mejuah-juah seh ku bas penghujung tahun enda. Kerina enda sikejap erkiteken belinna perkuah ate Tuhan man banta. E maka, radu ras kita mpenagih puji-pujinta ope denga sibenaken kebaktin, mari sipermuliaken Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden 197 ayat 1. I bas gelar Dibata Bapa si tetap setia ngarak-ngarak perdalanen geluh manusia. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si jadi penebus man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia. Mejuah-juah man bandu kerina si reh ku rumah Tuhan, bage pe si i rumah erkebaktin. Wari enda malem atendu, erkiteken alokenndu me pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari erkiteken iidahNa ketutusenndu ersembah. Amin. Keleng atena mbincar tep-tep erpagi-pagi, bali tetapna ras matawari si pultak arah timur. Rende kita ngaloi invokasionta, Kitab Ende-enden 215 ayat 1. Lias ate ni Tuhanta, e lalap man pujin, ras pe kebenarenNa pebelinlah madin. Kueteh peratena ras dosa labo singgur, enggo tetap jujurenna si labo banci luntur. Edesken batu mama, enteguh labo mugu, bagem kepeken kam. Si jadi ogenta i bas kebaktin nutup tahun enda ibuat i bas Epesus 5 ayat 13, ayat 13 seh 16. Kuogeken man banta kerina, bagenda nina kata Dibata. Janah kai si ibukaken i bas terang, tangkas me. Janah kerina si banci idah alu tangkas, e terang gelarna. E me sebabna maka ikataken i bas ende-enden, "Medakkenlah, o kam si tunduh, janah kekekenlah i bas si mate nari. Ersinalsal me Kristus ku babondu." E maka perdiatekenlah lagu langkahndu, ula kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sabap wari-wari enda la kap mehuli. Terjang jenda si jadi bahan ogenta kekelengen ni Tuhan. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Guna ngaloken kata Dibata, mari sipindo gegeh man baNa, ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan si mada kegeluhen kami, si igejap kami enggo naruhken, enggo ngarak-ngarak kegeluhen kami seh ku ujung tahun 2021 enda. La ate kami malem, Tuhan, adi la kami erpengendes ras tetap erkemalangen man baNdu, ope denga ibengketi kami tahun 2022 enda. E maka isembah kami Kam, ipuji kami Kam, kerina jemaat Tuhan ikut erkebaktin, guna nggejap maka labo tuhu-tuhu ngasup kami, Tuhan, nggeluh bagi si ngena ateNdu, adi la erkiteken kami rembak ras Kam. Jenari Tuhan, pasu-pasu kami kerina, si i rumah erkebaktin, si bas gereja ras si debanna, i japa pe ringan, Tuhan. Pengasup kami gelah tuhu-tuhu ipengasup, ibukaken pusuh kami, gelahna mengketi tahun 2022, lit komitmen si mbaru, lit semangat si mbaru, gelah ertambah-tambah kepentaren si lit bas kami. Janah kerina enda, Tuhan, geluh kami, ate kami, persembahken kami jadi persembahen si nggeluh man Tuhan, arah lagu langkah kami. Ngerana Kam dage, Tuhan, ku tengah-tengah kami. Pasu-pasuNdu kami kerina, reh kami i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Senina dingen turang, kata Dibata si seh man banta ibuat i bas Jeremia 29 ayat 10 seh 14. Bagenda nina kata Dibata. Kenca bage nina Tuhan, adi enggo genep 70 tahun kam i Babilon, Kuperdiateken me kam dingen janjingKu pe Kusehken. Maka Kubaba kam mulih ku tanehndu. Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam. E me gelah kam senang, labo gelah cilaka. RancangenKu e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu. I je erlebuh me kam kempak Aku, reh kam ndahi Aku dingen ertoto, janah Kualoi kam. Idaramindu Aku janah jumpaindu. Erkiteken alu bulat ukurndu idaramindu Aku. Tuhu katangKu, ijumpaindu me Aku, dingen Kubaba me kam mulih i bas pembuangen nari. Kupepulung me kam i bas kerina negeri dingen i bas kerina ingan nari, i je kam enggo Kukerapken. Jenari Kubaba me kam mulih ku negerindu, i je nari kam ibuang. Aku Tuhan kap si enggo melasken ranan enda. Terjang jenda. Kekelengen ni Tuhan, meriah dingen malem ateta bas paksa enda, banci ras-ras kita pulung, mungkin lit kam si i rumah erkebaktin ras keluarga, jenari pengarapenta situhuna engkai maka siban acara kebaktin tutup tahun, tentu enda erkiteken meriah ukurta, pengejapenta Dibata si ngarak-ngarak kita. Enda me terakhir kebaktin si bahan kita i bas tahun 2021 enda. Ya, maka rugi situhuna adi la kita ikut, sebab enda kebaktin si terakhir. E maka penting kal bas paksa enda si refleksiken ulang, si ajak kari dirinta untuk melihat kembali, merefleksikan ulang uga secara garis besar perdalanen geluhta. Tentu labo kari kerina kal singet, tapi minimal kai si mampu mengingatkan kita bahwa begitu banyak kasih karunia Tuhan dan mampu mengevaluasi dirita bage buena salah masalah si ban kita, janah ke depan mungkin tentu lebih baik kekelengen ni Tuhan. Kai target-targetta si tertunda denga misalna. Jadi uga evaluasi kerna kegagalan-kegagalan, bage pe uga strategi ku lebe, enda penting kekelengen ni Tuhan. Tradisi tutup tahun lit erbage-bage bentukna. Lit erbage-bage bentuk tradisi tutup tahun. Lit deba begadang ia ras anak-anak, seh ku jam 00, isambutna tahun baru, bahanna je acara-acara keakraben. Lit ka deba lebih menarik akapna adi lit je nuansa kembang api. Perayaan kembang api, janah lit ka deba banna acara adi anak muda biasana keliling-keliling konvoi ras teman-temanna menyambut tahun baru, babana trompet, ya. Lit ka deba memilih di rumah, sharing bersama keluarga, erkebaktin singkat, si berhubungen ras komitmen persiapen mengketi tahun 2022, bagi ditandai refleksi untuk melihat tahun-tahun yang sudah dilewati. Tentuna kekelengen ni Tuhan, harapenta kerina kita jemaat GBKP terkhusus runggun Jadi Meriah, kenca erkebaktin kita i bas tutup tahun enda, sibahanlah bas keluargata masing-masing. Ola lupa kari sibahan i bas keluargata masing-masing, sederhana saja. Mungkin rende ertoto, e maka tah sibaca teks firman Tuhan, ras sibahanlah sharing keluarga, ras ningetken uga keleng ate Tuhan bas geluhta. Engkai maka penting enda jadi penekanan awal i bas bahan khotbah enda? Sebab bagi tema tandai si ikataken sendah, reh nina, Dibata nikapken wari si pepagi man banta. Ia si nikapkenca wari pepagi. Kita banci bengket ku tahun baru ras lang, e kerina kuncina Tuhan. Kai si arus silakoken enda kuncina Tuhan, e maka patut nge kita ngataken bujur i bas kegeluhenta. Jadi, labo lit gegehta mpengadi perdalanen waktu. Waktu itu berjalan tanpa henti, la lit gegehta. Ia terus berjalan. Seh maka kita ngasup nggeluh i bas pilihen-pilihen waktu e. Artina, maksud kami ngatakenca, seh kari jamta ku 00, ise pe la ngasup nahansa sada detik pe gelah ula salih ku 2021. Terus berjalan waktu. Jadi enda menarik, perlu sidah, maka baginta kai? Adi la banci sitahan waktu, tentu lit bagin-bagin si harus sipersiapken untuk si e. Tugasta e me uga kita mereken kualitas geluhta i bas perdalanen waktu si tetap erdalan. Pengertin mereken kualitas ningen e uga kita makeken wari-warita, jam, detik, wari-wari si lit e alu kiniulin-kiniulin. Misalna, alu kesetianta ertoto man Tuhan, setia ngikuti kebaktin, alu ndahiken dahin alu tutus ras jujur i bas kai pe profesita, alu ngelakoken tanggung jawabta selaku bapa, uga kin tanggung jawabta selaku nande, uga kin harusna kita selaku anak, bage pe uga kita nggeluh selaku nggeluh bas rencana Tuhan ras sue ras Kata Dibata. Alu mereken dirita erguna man kalak si nterem, baik arah pengerana, bage pe perbahanenta kekelengen ni Tuhan. Jadi, kualitas geluh e erat kaitenna ras ketutusen, ras ketulusen ndahiken sada tanggung jawab. Adi erkomitmen kita ndai sijaga kualitas geluh ningen e, tentu kualitas e sangat ditentukan bagaimana kita tuhu-tuhu tutus, tuhu-tuhu tulus i bas tanggung jawab si idahiken kita. Labo erkiteken seh ntah lang dahin e, e la penting. Ula arahken pandangenta ku hasil. Bicara la pe seh sada dahin e, bukan itu ukuran, maka sibahan kita ngena ntah lang akap Tuhan. Ula masalah dung la dung dahin e, tapi detail perjalanan kualitas si ibahan kita, em si penting. Nilai keberhasilen sekalak jelma labo i bas uga hasil dahin si ipercayaken man bana kepeken, tapi uga memaksimalkensa, uga ia maksimal berupaya bas ngelakoken dahin e. Je, bas upayana, bas pemaksimalen dirina. Lit nge dahin e, lo kita ngasup, tapi ipujiken kita erkiteken tutus ras kepate kita asa ngasupta si enggo silakoken. Jadi, i je inen kekelengen Tuhan. Musa labo seh ku Kanaan. Musa labo seh ku Kanaan. Ajar-ajar Jesus kerina mate martir. Mate martir ia kerina ajar-ajar. Apakah dia gagal? Apakah Musa gagal? Nabi-nabi mbue ibunuh, tapi bas mata Tuhan si kerina bukan sebuah kegagalan. Mereka sudah melakukan sesuai porsi dan bagian mereka. E ngenca si perlu sinen ras sipelajari bas kegeluhen keteladanen kalak erkiniteken, kekelengen ni Tuhan. Kegagalan e me kap i bas ia, i bas kita, i bas ise pe, kegagalenta i bas kita la ngergaken wari-wari si ibereken Dibata. Bagi temata ndai, Dibata kin si mereken wari-wari e. Kenapa tidak kita pakaikan dengan baik, dengan maksimal, dengan sepenuh hati? Tuhan nikapken wari si pepagi man banta. Kita nikapken dirinta guna wari si ibereken e. Tuhan memberi hari, kita memberi diri. Jadi, kualitasnya akan baik adi bage cara pandangta. Adi sikapkenndu sada hal man anak, misalna contoh, peralatan sekolah, biayaindu untuk peralatanna, baju, buku, ras debanna, ertina harapenndu gelah tutus min atena sekolah. Kita pun diperlengkapi Tuhan. IberekenNa materi kesehatan, bukan gelah pesenang-senangken dirita, tapi ada hal yang harus kita kerjakan dalam kehidupan keberimanenta. Lit hal-hal si harus silakoken bagi harapen Tuhan. Bage pe Tuhan ninta ndai si nikapken kai pe keperlunta. Ia kerina erbahan si e untuk dirina saja, gelah banci kegeluhenta tuhu-tuhu ersembah man Tuhan. Jadi, bapa si perkeleng e me, jadi bapa si perkeleng e me dahin pelayanan. Aku jadi bapa si perkeleng itu adalah pelayanan. Nande Nora, dia menjadi istri yang baik, menjadi ibu yang baik, itu pun pelayanan. Kekelengen ni Tuhan. Erbintuas ia, itu pelayanan. Jadi anak si njaga pergaulan, tutus sekolah, mehamat man orang tua, itu pelayanan. Jadi ula sibayangken sebuah pelayanan e hal-hal si sangat rumit, si berbentuk secara bungkusen rohani. Tanggung jawabta saja silakoken bagi si ngena ate Tuhan, itu sudah pelayanan di mata Tuhan. Jadi tugasta mempersembahkan perukurenta, waktuta, bage pe gegehta, tugas Tuhan ngarak-ngaraksa. Adi siaminken e, ertetapna kari ukurta untuk mengketi tahun 2022 enda, kekelengen Tuhan. Kai, bagi bahanta ndai bangsa Israel nina enggo genep 70 tahun di pembuangen. Isaksiken Tuhan maka memang idahi bangsa Israel e dirina, isembah bangsa Israel e dirina, lit je jera, lit je pertobaten. Ipulahi Tuhan dungna atena ia, erkiteken enggo tuhu-tuhu bangsa Israel e lit perubahan. Kita pe situhuna, kekelengen ni Tuhan, kita harus banyak berubah. Adi masuk kita ku tahun yang baru, berarti ada hal-hal yang diperkuat dalam komitmen kita. Kita kerina mungkin mbue keterikatan i bas masalah-masalah si berat. Mungkin banyak masalah-masalah berat. Enda waktuna kita ipulahi bagi pembuangen ndai. Tentu, adi nggit kita bagi bangsa Israel, jera janah erpadan maka siperobahi lagu langkahta terulin ku lebe wari enda. Sebagaimana bangsa Israel berubah dan dilepaskan, kita pun harus berubah. Mari sibengketi tahun si mbaru enda, 2022, sitadingken me tahun si male, perbahanen si male, cara hidup si male, perukuren si male, manusia si male nina Paulus. Tadingken kerina. Jadi kita manusia si mbaru, kehidupan yang baru. Mbarulah perukurenta, mbarulah semangatta, mbarulah kinitekenta, janah mbarulah hubungenta ras ise pe si kidekah enda la mehuli. Baharui, perbaiki, terlebih hubungenta ras Tuhan, kekelengen ni Tuhan. Jadi, selamat man bandu kerina si atan mengketi tahun 2022, sebab mbue si la atan rikutken padanna ras Dibata. Nggeluh e me kesempatan, hidup adalah kesempatan, pakaikan. Engkai maka banci kita menjadi orang yang masuk ke tahun 2022? Bukan karena kita hebat, tapi karena masih ada kesempatan yang diberikan Tuhan. E maka harus sijaga kualitas geluhta ku lebe wari enda, kekelengen Tuhan. Selamat menyambut tahun baru 2022. Dibata si nikapken wari pepagi man banta, kekelengen Tuhan. Jadi, ula lupa pagi kita erkebaktin jam 8. Enda pe harus siinget, gelahna erkebaktin tahun baru kita tetap sipermuliaken Tuhan, ula melawen satunduh. Gelah kualitas geluhta i bas menai tahun si mbaru e dem alu semangat. Enda tanggal 1 tahun 2022, kita pe tempa-tempa la ncidahken semangat erkite enggo kurang tunduh. Jadi si enda pe kerina harus si man perhatinta, sijaga gelah masuk ku tahun baru kita semangat, fit, optimis, jadi hidup yang baru, janah ngena ate Tuhan i bas kerina perayaken-perayakenta ras semangatta. Selamat menyambut tahun baru, Tuhan si masu-masu kita kerina. Shalom, ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur Tuhan, iterangiNdu pusuh kami, malem kel ate kami. Maka situhuna lingkaren keluarga kami lebih ipekena-kena kami. Komitmen ibangun kami. Cinta kasih, kekelengen icidahken kami. Gelah enda jadi penjemba kami, guna metedeh muat bagin i bas perjumpan kami ras Tuhan. Pasu-pasu Tuhan kataNdu si enggo aloken kami, sebab reh kami man baNdu i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa bas doni enda. Ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburuken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkendun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sipepulung persembahenta, mari sicidahken tanda riah ukurta, sipuji Tuhan, rende kita Kitab Ende-enden 334 ayat 1. Tuhan kap si empuna geluhta, gegehta Ia si merekenca. Kiniteken pe ras pemetehta, e pe Ia si njujurkenca. Ia kap erbanca kita sangap, tetaplah man Ia kita ngarap. Di reh susah berena serpang kula, tendi kula mejuah-juah. Mari ras kita ertoto untuk persembahen bage pe syafatta. Toto kita. Bujur Bapa, i bas rangkaian kebaktin kami Tuhan. Tuhan enggo ngarak-ngarak, Tuhan si masu-masu. Ipepulung kami persembahen, enda pe kerina tanda riah ukur kami. Ngejap kami, kegeluhen kami Tuhan kap punana. Bage pe Tuhan bas paksa enda kerina keluarga-keluarga, jabu-jabu kalak Kristen, si erkebaktin, si ersembah man baNdu, si nginget Kam i bas kebaktin nutup tahun enda. Pasu-pasuNdu kerina Tuhan, berekenNdu kesehaten. Bage pe i bas cara buka tahun kari, si enda pe kerina Bapa, bereken tambah-tambah pengertin, gelah situhuna kerina kami si atan guna bengket ku tahun 2022 enda, e me kap kalak si ibereken Tuhan denga kesempaten man kami, gelah kegeluhen kami ndauh terulin ngasa si lit si bentasi kami. Ertoto kami man kerina keluarga-keluarga, jabu-jabu, kerina jemaat kami bas runggun jadi meriah. Tuhan si masu-masu si kurang kesehatenna, angkatkenNdu penakit Tuhan arak-arak kegeluhenna. Tuhan si masu-masu kerina pendahin jemaat kami, gelah lit kualitas perbaiken ku depan Tuhan, gelah lit tambah-tambah kerina masu-masun rejeki si rehna i bas Kam nari. Tuhan si masu-masu kerina hubungen keluarga, baik bapa, nande, anak, Gelahna Bapa kualitas geluh kami semakin baik ku depan. Bage pe Tuhan ertoto kami untuk program-program gereja. Tuhan si masu-masu, segelahna pelayanan kami bas tahun 2022 semakin baik, semakin teruji, semakin mengena ku jemaat. Bapa si ni Surga, tuhu-tuhu Tuhan ngataken bujur kami. Pasu-pasundu dage kami kerina i bas ndalani kegeluhen kami, gelah kai pe si ibahan kami banci mempermuliaken gelar Tuhan saja. Enda totom sembah kami Tuhan, reh kami man bandu, i bas gelar Jesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Guna ngujungi kebaktinta mari sipuji Tuhan, rende kita Kitab Ende-enden 307 ayat 1. Sipuji. O Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Kumbal-bal meratah aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku senang tuhu. Kelengndu tetap maler man bangku, Kam me Tuhanku, permakanku. Mari genduari ras kita ertoto bagi pertoton niajari Tuhan man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mari sialoken pasu-pasu idur Tuhan nari guna jadi gegehta ndalani kegeluhenta. Dibata si mada perkuah ate si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap, i bas Kristus njadiken kam serta, tetap, megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Ya, mejuah-juah man banta kerina, meriah ukurta enggo erdalan mehuli kebaktinta, ula lupa kita erkebaktin i bas tengah-tengah keluargata, ula lupa kita pagi pe kita kebaktin tatap muka, bage pe bas rumah nari, untuk kebaktin pemena i bas tahun baru, kebaktin tahun baru. Tuhan si masu-masu kita kerina, sehat-sehat kita bas mengketi tahun 2022. Salom, mejuah-juah.